fading slow, snowflakes on the ground again. The waiting is all we know. Will we ever make it out? I need a piece of your heart, honey. We're almost home. I can't make it here on my own. You'll be the first one, I'll be the last, babe. Just say what's on your mind again and again. And not so too long, but I can promise keep on going, 'cause we're almost home. The heartbreak is setting in. Will we ever make it out? I need a piece of your heart, honey. We're almost home. I can't make it here on my own. You'll be the first one, I'll be the last, babe. Just say what's on your mind. 안녕하세요 여러분, 반갑습니다. 꾼입니다. 오늘은 영흥도 신리포 해수욕장에서 데이트하면서 영상도 찍고 맛있는 것도 먹고 제대로 힐링하려고 했는데, 도착하자마자 이렇게 비가 옵니다. 바다 보면서 커피 한 잔도 하고 노을 질 때 산책도 하려고 했는데 아쉽습니다. 아무 계획 없이 몇 달 동안 이제 바다를 못 봐가지고, 바다가 보고 싶어가지고 그냥 가까운 영흥도로 왔습니다. 비 오면 오는 대로 함께 놀아보시죠. 지금 바로 출발하겠습니다. 가시죠. 네, 지금 영흥도 가다가 이게 휴가 날에 휴게소에서 잠깐 점심 먹고 가려고 쉬고 있습니다. 와. From the moment that I saw you, that a life could be something special, something grand. I see everything that you and I dreamed right in front of me. It's something timeless, something pure. That day we said forever, and I meant it, honey. Never, ever gonna turn back. When I'm wrong, please forgive me. When our song turns on, let's keep dancing over and over again. We choose our love instead of giving up over and over again. It's you I knew. 걸은 지 한 2분 됐나요? 런닝만 하는지 바닥에 물이 들어왔네. 잠깐 이쪽으로 와. 이쪽으로. 여기 저기야. 저기나 걸어봐야지 뭐. 여기로? 겨울바다라 그런지 물 빠져서 그런 건지 느낌이 확 다릅니다. 여름이면 여기 사람이 엄청 많이 모이는 데잖아요. 뭐 수도권에 가까이 있는 해수욕장이니까. 겨울이라 그런지 한적한 게 걷기 좋네요. 빗소리까지 더하니까 뭔가 감성적입니다. 비 오는 날 우산 쓰고 바다만 보는 것만으로도 정말 낭만적입니다. 아, 갈매기 소리 들리시죠? 아, 멋있네. 아, 기다려 봐야죠. 저쪽 앞에 데크길 보이죠? 데크길 한번 잠깐 걸어보겠습니다. 영흥길이네, 영흥길. 모래길 걷다가 데크길 가니까 아니 그냥 발이 엄청 가볍네.
그러니까. 신리포 해수욕장 끝에 데크길 이렇게 걸을 수 있네요. 이 어디까지 돼 있는지 한번 걸어보려고요. 오른쪽은 바다고 이제 왼쪽은 산이라 아주 아름다운 데크길입니다. 비가 와서 그런지 더 운치가 있네요. 절벽 봐, 절벽. 야. 전망대네, 전망대. 야, 여기 드론 날리면 얼마나 멋있을까? 여기 전망대에서 보는 신리포 해수욕장입니다. 아, 원래 인천대교도 여기서 보이는 건데 천천히 걸으니까 주변 풍경이 더 많이 들어오네요. 여기 사진 찍는 스팟이구나. 앉지 야. 못해서 어떻게 앉을 수가 없어 근데. 비가 와서 앉을 수가 없어. 물이 찼을 때 다시 한번 더 와야 되나 이거? 네, 이렇게 한적한 데크길을 같이 걸으니까 너무 좋습니다. 비 오는 날 분위기 너무 좋아요. 영자를 따서 영흥도네. 영혼이 흥하는 섬이라는 뜻이래. 데크길 걷는 사이에 물이 벌써 이만큼 들어왔네요. 잠깐인데 벌써 이렇게, 야, 엄청 빨라. 그러니까. 와, 멋있습니다. 멋있어. You're on a hair trigger, baby. I say it because I love you, but it's driving me crazy, and I think it could be trouble. I'll try to stay dignified, but I'm worried that I'll say the wrong thing at the wrong time, and that'll send you spinning right. You're always spinning right. Late nights on the highway never take you far. It doesn't matter where you end up, 'cause your problems are meet you wherever you are. And you don't check your mirrors. The skyline would break if it was clearer. I hope you know you're doing damage, so please try not to take advantage. Try to stop your heart from racing. Try to remember who you're facing. Lord knows that I've been patient, but I don't have a lot left. Late nights on the highway never take you far. It doesn't matter where you end up, 'cause your problems will meet you wherever you are. 바닷바람 맞았으니까 칼국수를 먹어요. 따뜻한 칼국수. 싹싹 끓여 먹습니다. 비치 카페라 그랬지, 비치 카페. 와, 여기 봄에 오면 멋있겠네. Are we gonna sink like Titanic? Our problems feel gigantic, like falling apart into a cold, cold ocean. Are we gonna run like we're strangers at the first sight of danger? I'll still be hanging on, just tell me we're not going under. Filling up with water. Breaking into pieces. Losing what we wanted. Finding what we need.